Hello, Professor Yunus. Hello, Sheikh Ahmed. Assalamu alaikum. My name is Marjida. I am a Rohingya refugee girl. I live in a camp in Bangladesh. I was born here, but this is not my home. My home is in Arakan, which is in Myanmar. I never saw Arakan because I cannot go there. You know why? Because my mother told me when they lived in Arakan, they were attacked by very bad people. They had to run, run, run. They stopped running when they came in Bangladesh. My mother told me this story many times. It is a sad story. I don't understand all of it. Maybe you will. Añára do añárar górot añára accílam. Asín mazé Moka aiyóre, militeri aiyóre, mariyóre añáráre duñrai di félaiyé. Kiyólla endilla goijjé añára hoiyó no fari. Añára raiti, añára aiyédde beci zóror thaimot. Zóror thaimot mazé añára zór dile añára tarfalán zafai boi tákitam. Dinor bá fuaindór ttu gúm za foille tarfalán bicái di gúm nai ta. 2017 añára edún hosto gorí ene, beci hosto gorí ene añára Bangladecór hañsot así. Háwa dawa kessú hái faijjí, kessú hái no fari. Bangladecór hañsot aiyóre Bangladecór geramor maincé hána fina diyé añáráre. Yót tákire añáráre Bangladec sorkarottú za kessú sáaijjo goijjé, Allar rahámot, tar cúkuriya zindigi tó forai no faijjum. Eçe beci manúic mara háiye, añár fuaindór bafo guli háil Bormar mazé. Eçe aiyóre mara giyé. E zagar mazé aiyóre añára sikissá gorí no fari, añáttu duwa duwa fua bacca mara giyé. Nizor cámi mara giyé. Zodi añáttu decót tákitam, añí ekkán sompotti beci añár cámire sikissá gorí faittam. Ehón añáráre sorkare dedde duwa dhail, duwa soil ín loi, ek hottá mas dile, eggúa kura, faramor kura anile añára ek hottá hái fari de. Tóile masor mazé añáráttu 25 dine, 25 dine añáráttu nunor faní diya óibo. Tíyan añára, aññí hostot ki, añáttu házar házar maincé hosto fai. Añára ek fator bát dui zone borat, tin zone borat diyé hái. Añára decót zodi óito añáráttu hosto ibá no óito. Kiyá nizottú hál zobin accíl, nizottú goru sól accíl, nizottú guda accíl. Nizor inkam accíl, nizor zaga zominottú inkam gorí hái faittam. Añárar dec, añárar dec nái. Añárar dec, Allar mazé añárar dec buli no bana. One e decóttu ar decót táke onottú hondikka fen no fore onor decólla. Tará ehóno tó zaibálla razi asé ki, añáráttu só sompotti asé, añáráttu zaga zobin asé, guda gada asé, añárar bira bari asé.